Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 7 Septanm. Nou konmans avek bann gran tit. Ansyen Prezidan James Michel i dir ki i pa'n fer okenn langazman politik avek okenn parti. Parti United Seychelles i donn son reaksyon lo deklarasyon santer Despilly William. Sa parti i demann dimoun pour pa les zot ganny distrer, me pour plito konsantre lo zot desizyon pour elekte kandida ki zot krwar i meyer pour diriz pei. Dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, i anons son kandidatir pour eleksyon prezidansyel. Komisyon Eleksyon i dir ki tou keksoz pe al byen pour nomination day ki semenn prosenn, ensi ki eleksyon mwan prosen. Nou pas lo bann detay. Ansyen Prezidan James Michel i dir ki i pa'n fer ni swete fer okenn langazman avek okenn parti politik akoz i pa swete enfliyans eleksyon dan okenn fason. E se Seselwa e bann lafors politik dan pei, dan en fason lib e demokratik, ki pou determin lavenir pei. Msye Michel in dir sa apre ki dan konvansyon Linyon Demokratik Seselwa, LDS, avan yer Sanmdi, santer Despilly William ti dir ki Msye Michel in dir li dir Msye Wavel Ramkalawan ki i pou donn li tou son sipor. Dan en kominike ki'n pibliye ta apremidi, Msye Michel i dir ki konversasyon ki i ti fer avek Msye William ti prive e ki Msye William in mal enterpret sa ki zot ti koze e in al fer en deklarasyon. Msye Michel i azoute ki Msye Despilly William i en dimoun ki konnen pour plizyer lannen e ki sete fi Msye William ki ti telefonn li. Msye Michel i dir depi ki in volonterman sorti dan pos Prezidan pei le 16 Oktob 2016, i ti fer sa desizyon pour pa enterfer e partisip dan okenn fason dan bann zafer Leta, e apre ki i ti'n sorti dan parti son lannen answit, 2017, i ti osi fer sa desizyon pour pa enterfer dan politik. I dir ki in mentenir sa pozisyon konman son prensip e sa i enkli pour pa afilye avek okenn parti politik. E anliny avek sa pozisyon, son sikseser pa'n zanmen kontakte li pour rod konsey e li osi pa'n ofer lasistans. Son vot konman en sitwayen i prive, i dir, e sa i depan lo son swa personnel. E pareyman, i azoute, dimoun i lib pour elekte zot prosen dirizan pei e osi zot reprezantan dan Lasanble Nasyonal san okenn lenfliyans oubyen ganny enfliyanse. E avan ki Msye Michel ti pibliy sa kominike, parti United Seychelles ti'n donn son reaksyon lo deklarasyon Msye Despilly William. United Seychelles i dir dan en kominike ki i konsider sa eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal ki pou fer mwan prosen konman tre enportan, sirtou avek sa difikilte ekonomik ki Sesel avek lemonn pe fer fas avek. United Seychelles pe demann dimoun pour pa les zot ganny distrer, me plito konsantre lo sa ki vreman enportan e pour fer zot desizyon lo lekel kandida ki zot krwar i meyer pour diriz pei lo en plan pour lavenir. United Seychelles pe demann tou dimoun pour kontribye pour ranforsi linite, larmoni ek respe dan sosyete. Dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, in anons son kandidatir pour eleksyon prezidansyel. Msye Weston Woods i pou son kandida vis-prezidan. Msye Patrick Pillay ti fer sa lanons dan en rankont ki ti fer kot son lakour Port Launay. Pandan sa rankont ki dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, ti fer kot son lakour Port Launay pour anonse ki i pou vin kandida prezidansyel pour sa parti, i ti koz lo trwa pwen. Premye pwen, i ti koz lo koripsyon. Nou al investigate sa ki'n ganny fouye lo airport. Nou al investigate lo, nou al investigate isi. Akoz nou pa kapab set up a special court pour investigate lekel ki'n pran sa 50 milyon dolar? E ozordi, nou'n ariv 2020, sa ti ariv 2003, pa ankor rann nou en repons. Dezyenm pwen ki Msye Pillay in koz lo la, i lo en meyer servis piblik. I bezwen annan en Public Service Commission ki anmenn egalite dan sa pei. Ou pa kapab annan de pwa de mezir. Kreol pe rente, ou pa valoriz li. Zans la sorti deor, i vini, i sorti Sid Afrik, i sorti Botswana, i vin Sesel, i pe ganny plis lapey ki gard. I pa normal sa, Ken. I pa normal. I bezwen annan en Public Service Commission ki al fer letid pour fer sir i annan egalite dan servis piblik. E sa, Lalyans Seselwa pou fer sir ki arive. E konman trwazyenm pwen, Msye Patrick Pillay ti koz lo politik oportinis. Ou konnen, ozordi, eleksyon pe arive, mwan prosen, larzan ki koze. En ler, konmdir Franse, lapolitik, sa va dan tou le direksyon. Sa ki ou pa ti ekspekte, i pe siport sa enn. Mon napa problenm avek sa. Nou viv dan en demokrasi, dimoun i annan drwa pour li fer swa. Mwan, zanmen mon trayi okenn prensip, mwan. Mon prensip i reste touzour parey. Lazistis, equality of opportunity, egalite pour tou Seselwa e sirtou pour nou Kreol. Msye Pillay ti osi fer en komanter lo leta son lasante an se moman. Sa semenn, mon'n al lopital. Zot dir mwan mon'n mor, mon'n paralize. Eben, mon byen, mwan. Mon'n al tyek leker, mon'n al tyek mon tansyon, mon disik, partou kot ou konnen i bon. Napa problenm. E se Winston Woods ki pou debout akote Msye Patrick Pillay konman kandida vis prezidansyel pour parti Lalyans Seselwa. Nou'n war ki Patrick in anmennen, parey in fek dir la, bann landrwa ki'n traverse, tou dimoun dakor Patrick akoz sa disiplin sa i annan, e nou tou nou krwar i vre sa. In montre menm dan Lasanble, akoz napa en mous vole parey i dir dan Lasanble, ni en deor. Ou konpran, ler mous i vole, ou dir annou al deor, me li pa'n fer sa, i montre i kapab. E konman en lider pour nou pei, mon krwar parti sa dimoun ideal. Eski ler Msye Patrick Pillay vini, dir mwan, Doris, donn en koudmen. Mon war mon bezwen dimoun parey ou, akoz mon war pour dir, ou annan sa bann prensip nob, bokou dimoun i konnen, i konnen ki mon'n fer, par egzanp. E si mwan mon vin ek Ton Pat, natirelman, mon pou care pour nou bann dimoun, akoz toultan mon'n care pour bann dimoun. Osi pandan sa rankont, Msye Patrick Pillay in dir ki semenn prosenn, parti Lalyans Seselwa i ekspekte anons son 26 kandida pour eleksyon Lasanble Nasyonal. Anviron 6 semenn avan ki eleksyon prezidansyel avek eleksyon Lasanble Nasyonal i pran plas, Sef Egzekitif Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, in dir ki preparasyon pe al byen. In dir ki komisyon pe an se moman fer bann dernyen preparasyon pour Nomination Day ki pou fer semenn prosen. E Madanm Amesbury ti pe reponn kestyon manm lapres lo preparasyon eleksyon dan en konferans lapres apremidi. I reste selman 1 mwan 14 zour avan ki eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal i fer ant le 22 a le 24 Oktob. E ziska la, Komisyon Eleksyon in dir ki bann preparasyon pe al byen pour sa eleksyon. Nou'n fini idantifye tou nou bann electoral officers, presiding officers, nou bann deputies. Nou pe finaliz lalis pour tou nou bann assistant ki pou travay avek nou pandan sa 3 zour eleksyon. Nou'n fini idantifye e nou pe finaliz lalis tou nou bann stasyon. Ler mon dir stasyon, mon pe koz bann stasyon dan bann distrik. Apre osi, mon pe fer referans avek bann special stations. Enn bann kandida, Ralph Volcere, in eksprim son lentansyon pour partisip dan toulede eleksyon konman kandida endepandan pour prezidansyel, ensi ki konman en manm Lasanble. E depi sa, in annan kestyon lo eski sa i posib. Komisyon Eleksyon in pran en pe letan pour pronons son lekor lo la, akoz parey avek tou keksoz, anyway, dan sa ka i annan son lenplikasyon legal ki vin avek. Komisyon in pran en desizyon, i annan son pwennvi lo la, me sa pwennvi pa pou ganny donnen la. I pou ganny donnen apre, at the appropriate time. Eleksyon an Oktob i ekspekte fer anba gidans Departman Lasante an vi pandemik COVID-19. E bann voter pe ganny ankouraze pour met en mask sa zour. I enportan pour nou fer sa eleksyon, me selman i osi enportan pour nou fer en eleksyon ki safe. Sanmenm sa nou pe fer meeting tou le semenn avek Departman Lasante, kot nou'n kree nou bann standard operating procedures ki pou gouvern vote, depi konman ou antre kot stasyon pour vin vote, apre sa process li menm anndan dan stasyon, pour fer sir ki tou mezir prekosyon i kapab met an plas, ki mannyer dimoun pou sanitize lanmen avan, ki mannyer dimoun, a ki pwen ki ou pou sanitize lanmen letan ou pe sorti, etsetera. Pour bann dimoun ki pe travay dan stasyon, ou dir ou pe fer sir. Pour bann obzervater lokal osi, eski bann monitoring system osi pou mars en pe parey? Sa bann dimoun zot in ganny advice, wi, ki zot pa sipoze partisip dan okenn aktivite politik. Ler nou'n rod nouvo dimoun, i annan ki pa'n tro kontan akoz nou prosedir ki an plas, kot nou'n dir zot ki nou ekspekte de zot, apre osi police certificate pour ki zot osi nou'n bezwen rode. Akoz sa prosedir eleksyon i enportan li. I enn parmi enn bann prosedir ki pli enportan dan pei. E mon krwar petet dimoun ki pa'n konpran akoz nou ti pe met sa kantite lanfaz lo sa bann prosedir, i senpleman lefe ki at the end of the day, we want to be seen pour dir nou'n fer tou ki nou kapab pour asire pour dir dimoun ki sipoze pe travay dan stasyon i kapab pe travay dan stasyon. Papye vote ki pe ganny enprimen Dubai, si i arive levantyalite, nou konnen kot i annan lockdown Dubai, i annan surge of cases, ki pou arive dan sa ka, ki si i ariv dan menm letan ki nou bezwen al sers nou bann papye vote? Avek COVID, nou tou nou konnen pour dir pa asire en zour. E sa depi o konmansman, letan nou'n konmans negosye avek Minister Lasante, Departman Lasante, nou'n pran sa an kont. En zour en pei i kapab lo low risk, en lot zour i kapab lo high risk. Nou'n pran sa an kont e i annan serten mitigation strategies ki nou, nou'n met an plas an ka sa i sanze, be selman byensir mon pa pou kapab al an detay la. Selman rest assured pour dir letan Komisyon in pran desizyon pour li al print papye Dubai, i pa'n zis vin alalezer kot nou pe al print papye Dubai. Tousala in ganny pran an kont e nou annan nou lezot plan ki'n ganny met an plas. E osi bann obzervater enternasyonal, si ou kapab fer komanter lo la, si nou pou annan, kantite nou pou annan an vi sa pandemi. Sa osi en pwen kot nou'n diskit avek Departman Lasante. Departman Lasante in fer nou konpran ki tou obzervater ki sorti enternasyonal pou bezwen reste 14 zour karantenn, regardless ki pei i ladan pour lemoman i sorti. Pour lemoman, nou'n fini anvoy en premye lenvitasyon pour envit bann obzervater enternasyonal pour vini. E dan nou lenvitasyon ki nou'n anvoy zot, nou'n state pour dir i en lobligasyon sa 14 zour karantenn. Me selman nou ti anvi fini nou meeting avek Departman Lasante pour nou kapab provide zot avek plis detay. E detay ki nou pou provide zot avek i se ki zot pou bezwen factor in sa 14 zour pour fer sir ki si zot from a low risk country, then zot pe pas sa 14 zour dan zot landrwa kot zot pou reste. Si zot from a high risk country, sa i pou ganny pase dan bann fasilite karantenn kot Departman Lasante i annan. Me selman a sa pwen i enportan pour mansyonnen ki tou depans ki annan pour fer avek obzervater enternasyonal, sa i ganny take care by zot menm, Komisyon pa antre dan sa detay. Ou'n koz lo obzervater enternasyonal, kantite obzervater lokal ki zot annan ki pou partisip dan sa? Mon pa pou konfirmen kantite ki nou annan ki pou partisipe, akoz nou annan guidelines pour akreditasyon ki nou'n anvoy pour bann ki'n montre lentere, apre bann ki deza la. Me selman, mon kapab dir ou pour dir lentere, kantite ki'n montre lentere i plis ki avan. This mon kapab konfirmen. Fodre konpran sa bann lenformasyon, nou pou vin avek pour donn zot apre. Pour lemoman, keksoz pe ganny process, i pe swivre son routin normal. Apre, at the right time, letan nou finaliz tou keksoz, la nou ava kapab donn zot lenformasyon an pli an detay. An se ki konsern Nomination Day, ki pou fer semenn prosenn, sa i le 16 Septanm pour prezidansyel e le 18 Septanm pour Lasanble Nasyonal, Madanm Amesbury in dir ki Komisyon in deza ganny en pe laplikasyon e tou preparasyon pe al byen. Nou kontinyen avek nouvel. En zonm 30 an ki reste Beau Vallon in ganny arete konman sispe pour lofans posesyon zarm ofansiv ek aminisyon. Lapolis i dir ki en lafouy par zofisye CID e paramiliter dan lapolis yer bomaten ti dekouver en grenad dan bout loto ki sa sispe ti pe dray. Son larestasyon i vin apre ki lapolis ti resevwar serten lenformasyon e lanket i kontinyen dan sa zafer. SBC in kontakte lapolis pour plis detay, sirtou konsernan sa grenad, me i pa'n gannyen. Lapolis pe osi fer lanket dan ka kot en madanm 38 an ti ganny sertifye mor letan i ti ariv lopital Sesel apre i ganny transporte Mahé sorti lo zil Daros boner yer apremidi. Sa madanm, en manager resours imen lo Daros, i sorti Les Canelles. Lobzervasyon fer par lapolis lo lekor sa madanm i montre krose lo son lazanm kote gos e lo son ledo. Dapre en koleg travay, en zonm 32 an, kwizinyen lo Daros, ti pe asiste sa madanm avek serten marsandiz pour anmenn lo store dan en pick-up e letan i ti pe anvoy ayer pli pre avek store pour fasilit retir marsandiz, i ti antann kriy ayoyo. Sa zonm i azoute ki ti debarke e la i ti trouv sa madanm ater dan larantre store avek son lalang sere ant son ledan. I ti deswit rod lasistans. Lapolis pe esper rezilta letopsi pour etabli sirkonstans e lakoz lanmor sa madanm. Gouverner Labank Santral Caroline Abel pe demann tou dimoun pour pran byen zot responsabilite e partaz sa pert ki lekonomi pe pas ladan. In dir ki menm si pour lemoman devlopman dan marse deviz etranzer dan pei i stab, i konmans annan konsern lo kote logmantasyon dan demann e depresyasyon roupi ki pe kontinyen. Manmzel Abel i dir ki si sa i kontinyen, i pou reflekte dan pri komodite. An se moman, i annan 585 milyon dolar dan rezerv deviz etranzer Labank Santral e dan sa sonm, 438 milyon i kapab ganny servi. Anmenmtan ki devlopman marse deviz etranzer dan pei i reste stab, demann pour deviz, espesyalman dolar, in ogmante sa bann dernyen letan. Pandan en konferans lapres, Gouverner Labank Santral Caroline Abel in dir ki rezilta logmantasyon dan demann i depresyasyon roupi e sa i annan lefe direk lo pri komodite. Malgre ki ero in tonm en pti pe, nou konnen pour dir Sesel, lamazorite demann pour deviz etranzer i an dolar, e en logmantasyon dan valer dolar vizavi roupi i annan son konsekans direk an term en logmantasyon dan pri komodite ki nou aste aletranze. Dan sa dernyen semenn, in annan 9.2 milyon dolar ki'n ganny demande, konpare ek en lesanz 7.4 milyon. Dan lenformasyon ki nou resevwar atraver bann lenstitisyon finansyer, nou war manze, nou war spare parts, nou war medikal, nou osi war peyman det. Sa i bann realite ki nou pe war. Manmzel Abel in dir ki pour esey ferm sa dekalaz ant demann e lakantite ki ganny sanze, Labank Santral tanzantan i met en pti pe rezerv dan sistenm. I dir ki menm si sa i leka, i enportan ki tou dimoun i rekonnet sa bann realite e rebalans ki mannyer keksoz i ganny fer pour lekonomi kapab servi sa resours limite ki i annan ziska ki sekter tourizm i rekipere e sitiasyon i amelyore. E nenport keksoz ki nou gannyen, nou devret servi li pli meyer posib e met en keksoz de kote, akoz resours dan nenport sirkonstans, resours i limite. Nou fer sir pour dir nou azir dan en fason disiplinen, akoz lekonomi i ankor ekstrememan frazil. Manmzel Abel in osi fer kler ki Labank Santral pa pe fer e pa pou fer okenn lagreman pour aste deviz avek manm piblik. Sa in vin apre ki serten dimoun ti pe dir ki Labank Santral pe aste dolar lavaler 24 roupi avek dimoun ki annan. Nou dan en marse lib pour deviz etranzer. Tranzaksyon deviz etranzer dan Sesel i ganny fer kot en labank komersyal oubyen kot en biro desanz. Okenn dimoun ki le aste oubyen i le vann deviz etranzer, i bezwen al dan sa de lenstitisyon respektif. I zot swa kote zot al fer. Me Labank Santral li, i pa fer tranzaksyon avek piblik. Manmzel Labelle in osi dir ki tou dimoun i devret pran byen zot responsabilite e partaz sa pert ki lekonomi pe pas ladan pour annan en lekonomi ki soutenab. Antretan, Labank Santral i kontinyen swiv devlopman dan lemonn e konsekans ki sa bann devlopman i kapab annan dan pei. Yer, Sesel ti anrezistre en nouvo ka COVID-19, en touris Palestinyen, 43 an, ti ganny teste pozitif avek viris korona ler i ti fer tes pour kit pei. Sa i fer ki an tou i annan 10 dimoun ki annan sa viris isi. Nef lezot i bann maren lo bato Espanyol e sa nouvo ka i fer 10 an tou. Minis Tourizm, Por ek Lavyasyon Sivil, Didier Doglé, in dir ki i annan konfyans ki bann mezir dan bann letablisman touristik in ganny respekte. Ler nou reouver airport, nou konnen pour dir an deor, dan lemonn antye, mon krwar i annan pre 25 milyon ka COVID ki'n arive ozordi. Alor, si ou annan avyon ki pe antre Sesel avek dimoun, e probabilite ki ou ganny en dimoun ladan ki, menm si ou pe met tou bann mezir an plas, akoz nou annan en kantite mezir ki nou'n met an plas, konpare ek serten pei, e ou pe demann bann dimoun pour fer tes, etsetera, menm si zot pe fer bann tes, i touzour annan posibilite ki en dimoun ou de dimoun i antre e ki zot ganny, ki'n ganny enfekte. Me petet pandan sa bann dernyen moman, avan zot vin isi, oswa lo airport, oswa dan avyon, nou pa konnen ki bor. Me sa ki esansyel, se ki nou annan bann mezir an plas dan bann lotel, ki tou bann travayer zot protez zot lekor. Nou menm, nou bann sistenm ki nou annan, depi kot transportasyon, lo airport, etsetera, tou dimoun i konnen ki i bezwen fer pour li protez son lekor. E nou pe esper bann rezilta sorti kot lasante, e mon krwar, mon pa sitan enkyet, akoz i paret pour dir menm ki en dimoun ti annan son partner avek li, son partner in reste negatif, i posib, e li pa ti malad. E nou konnen ozordi pour dir en dimoun si i pa sinptomatik, i pa pe eternen, i pa pe touse, normalman i risk ki i enfekte lezot dimoun i tre ba. Se ler en dimoun i sinptomatik, i pe eternen, i pe touse, se la ki risk i bokou pli o. E lasante pe fer zot travay parey i devret ganny fer. Nou repas lo bann gran tit avan kite. Ansyen Prezidan James Michel i dir ki i pa'n fer okenn langazman politik avek okenn parti. Parti United Seychelles i donn son reaksyon lo deklarasyon santer Despilly William. Sa parti i demann dimoun pour pa les zot ganny distrer, me pour plito konsantre lo zot desizyon pour elekte kandida ki zot krwar i meyer pour diriz pei. Dirizan Parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, i anons son kandidatir pour eleksyon prezidansyel. Komisyon Eleksyon i dir ki tou keksoz pe al byen pour Nomination Day ki semenn prosenn, ensi ki eleksyon mwan prosen. Bonn kontinyasyon.